Evo, kao prvo pozdravit ću vas sve kao i naš predstavnik. Vidim da ste u velikom broju, što mi je drago, znači interes postoji, želja i zanimanje za Sarajevo i za sutrašnju utakmicu. Nismo se dugo vidjeli, meni se čini, pa skoro 3 tjedna, meni se čini od prije utakmice protiv Borca. Što se promijenilo? Imali smo reprezentativnu pauzu, bila je utakmica u Prijedoru koju nismo odradili ili rezultatski odradili onako kako smo očekivali, priželjkivali i za šta smo radili. Analizirali smo tu utakmicu i ne volim one floskule, izvukli smo neke pouke, nećemo izvlačiti pouke, nego smo odradili jedan jasno dobar razgovor nakon te utakmice i spoznali gdje smo griješili i to nam se definitivno ne smije ponavljati. Ono što je poanta priče a i svake utakmice koja je bila ili koja dolazi, a to je da imamo konstantnost i da imamo odlučnost, da imamo stav, da imamo energiju, da imamo preciznost, da imamo konkretnost i da to traje 90 minuta. Tako da utakmice se ne igraju 30 minuta, 20 ili 58, nego se igraju 90 plus nadoknada i to je ono što tražim kroz sve utakmice i konstantno da budemo ekipa, da budemo svi na nivou kao što smo bili u one prethodne utakmice i to je to. Ovaj tjedan sam naučio još nešto o Sarajevu, svaki dan nešto učim, ali ovaj tjedan sam naučio još nešto, a to je promjenjivost. Promjenjivost od vremena, od prilika, od situacija na terenu, od treniranja. Evo, dobio sam prije par minuta sam dobio isto tako poruku da je jedan igrač dobio temperaturu i da neće biti u konkurenciji za sutrašnju utakmicu, ali treba se brzo adaptirati, treba reagirati i ići dalje. To je jednostavno tako. To je život, to je nogomet i moramo biti spremni na to. Definitivno smo u jednom modu ili trenažnom tjednu gdje nismo mogli previše niti trenirati zapravo na terenu nogometnih treninga, što ja najviše volim. Odradili smo samo jedan trening na terenu. Oprosti, jel mi možeš vode malo? Pardon. Nema polako. Šalim se. Odradili smo jedan tjedan gdje smo imali praktično jedan trening na terenu. Vremenske prilike su bile takve, ali koristili smo i snijeg i koristili smo i dvoranu koju imamo, uvjete koje imamo jako dobre. Tako da danas ćemo definitivno odraditi još jedan trening na terenu, pa kako god bilo. Što se tiče terena, obično treniramo na Koševu prije utakmice, međutim danas ćemo to preskočiti s obzirom da Koševo moramo sačuvati za sutrašnju utakmicu i vidjet ćemo u kakvom će biti stanju. Jutros je bilo snijega na njemu, tako da odradit ćemo trening u Butmiru i to je to. Igrači su spremni, mi smo spremni. Analizirali smo Široki koji je definitivno jedna odgovorna, ozbiljna ekipa koja se ponaša u svakom dijelu terena na odgovarajući način. Analizirali smo njihove prednosti i potencijalne mane, tako da ja znam šta ova utakmica nosi za navijače i šta znači navijačima i definitivno ne bježimo od toga. To nam je jedna odgovornost, još jedna obaveza da budemo onakvi kakvi jesmo, kakvi svi žele da budemo, a mi sami želimo najviše, vjerujte mi. Tako da jedva čekamo sutrašnju utakmicu. Evo i pozivam navijače naravno u što većem broju da dođu. Znam da nije lako, znam da je vrijeme takvo kakvo je, ali budimo svi zajedno i dajmo sve od sebe. Eto, to je poanta priče. Tako da Ristovskog nema s obzirom da ima kartone. Imam tu situaciju gdje jednostavno moram birati s obzirom da imamo četiri stranca i moram birati između njih 4. Tako da za svaku utakmicu biram ono šta nama treba.
i šta mislim da nam može biti od koristi. Naravno da su svi kvalitetni, ali protiv pravila se ne može, znači mogu biti samo tri u kadru. Tako da eto, to je to što sam htio najaviti. Sad, da li ima pitanja ili nema, da vidimo. Ima, vjerovatno. Izvolite, kolegi. U Prijedoru smo gledali utakmicu i poprilično je, barem iz mog ugla, nedostajalo tog finalnog pasa. I ono što je bilo još ta kontrola u nekom srednjem bloku, prema napadanju. Zanimljivo da nije, dok se došli Ljajić, malo igra, malo ne igra, bila je ta povreda. Isto tako se rotiraju ti, da kažem, od utakmice do utakmice vezni igrači i prema naprijed. Hoćemo li sutra imati priliku vidjeti zapravo Sarajevo, da kažem, u tom najjačem sastavu, jer imate dva najbolja strijelca prošle sezone koji igri nismo vidjeli špicu, imamo Ljajića iza njih, koji se relativno, bar iz ugla navijača, moglo bi se to pokazati kao nešto najbolje što može Sarajevo pokazati. Pa evo, vi ste sve rekli sami, sutra ćemo istrčati onda u tom sastavu, kako vi kažete, pa kako bilo. Ne bi se složio samo sa jednom konstatacijom, a to znači da, rekli ste da hoćemo li vidjeti Sarajevo u najboljem sastavu. Sarajevo svaku utakmicu po našem sudu, po našem razmišljanju, po treninzima šta gledamo i po određenim raspoloženjima ili stanju pojedinaca odlučujemo za najbolji sastav. Tako da s te strane se ne bi složio s vama da li ćemo vidjeti. Znači ne kalkuliramo u nijednoj utakmici, niti gledamo da li ćemo nekog ostaviti ili nećemo. To definitivno ne. Sarajevo ćete opet sutra vidjeti u najboljem sastavu ovom šta sutra imamo. Moramo gledati utakmicu iz konteksta 90 minuta, utakmica se ne gleda iz konteksta 20 ili 30 minuta. Složit ću se s vama da u utakmici u Prijedoru nam je falilo preciznosti, definitivno. I to sam naglašavao ovaj tjedan kroz svaki razgovor, zapravo i kroz analizu P, a i to veliko P kao preciznost. Tako da to je bilo definitivno nam je nedostajala u određenim situacijama, s obzirom da smo imali sigurno situacija za završni pas koji je trebao biti precizniji, tako da smo bili u dosta izglednih situacija i falilo nam je te konzistentnosti, znači kontinuiteta, znači utakmice kao što sam rekao u najavi, malo prije da se utakmice ne igra 30 minuta. Mi smo definitivno prvih pola sata odigrali onako kako trebamo igrati i sa stavom, sa energijom, sa preciznošću i sa svim onim stvarima koje čine nogometnu utakmicu. Tako da s tog aspekta gledamo da imamo konstantnost tih 90 minuta. Jer to smo pokazali protiv Borca, to smo pokazali u do sad nebrojeno utakmica, tako da mislim da to jednostavno je put kojim idemo. Ništa manje i ništa više. Imali ste put, kad ste tek došli, rekli ste da slijedi faza poznavanja, u kojoj je Sarajevo sad fazi? Jeste se upoznali? Pa naravno da jesmo. Mislim, bilo bi čudno da se nismo upoznali za 2 mjeseca skoro. Ovo je 9. tjedan, tako da ja to pratim i gledam po tjednima. Ovo je 9. tjedan i tako da mislim da upoznali se jesmo. I evo, mislim da smo iskoristili te stvari i sve bi bilo drugačije, kao što sam rekao malo prije. Upoznao sam Sarajevo u nekom promjenjivom raspoloženju, promjenjivim vremenskim prilikama, pa kako se mijenja i vrijeme. Jedan dan sam se probudio u 7 sati ujutro i popio kafu na terasi. Bilo je sunce, dok sam došao u Butmir u 8 sati već ujutro. Tamo se nebo se skupilo, bilo je oblačno, znači promjenjivo vrijeme i snijeg. Tako da isto tako i atmosfera, neću reći unutar ekipe, ne, unutar ekipe ne, nego i među nama mi imamo određeni put, određeni cilj i znamo gdje smo bili, znamo gdje jesmo i znamo gdje hoćemo doći, ponavljam to po 100. put, ali isto tako sam spoznao to malo promjenjivost raspoloženja navijača. Definitivno imaju pravo na to je njihova odluka, njihovo pravo. Da li smo mi utjecali na to? Vjerovatno jesmo, s obzirom da nismo pobjedili. Tako da vidimo kako se ide, te oscilacije su konstantne
i moguće. Definitivno mi želimo biti na onoj gornjoj pozitivnoj razini, a ne na onoj donjoj koja je kritička, recimo to tako. Više puta ste spomenuli to da se utakmica ne igra 30, 40 ili 50 minuta. Praktično Sarajevo u Prijedoru bilo sve ono što nije bilo u drugom poluvremenu. Sve ono što nije bilo za vrijeme od vremena vašeg dolaska, čvrsto, fokusiran i tako dalje. Jeste li razgovarali, odnosno možete li s nama podijeliti šta se to zapravo desilo uopšte tamo, ako izuzmemo i taj loš teren i sve to? Ma teren nije bio loš, teren apsolutno ne smije biti izlika. Oprostite, prekinuo sam vas. Ne, sve ok, to je pitanje. Možete li nam reći, ako možete s nama... Pa mogu podijeliti, uopće nije problem, makar se ne bi previše vraćao na Rudar, to smo apsolvirali već i to je za nas barem. Ja znam da je to vama novo, s obzirom da nismo imali razgovor u toku tjedna, vama je to sve novo, međutim za nas je to već davno svršena priča i gledamo prema dalje, gledamo prema ovom vikendu i prema sljedećim danima. Tako da ako još jedanput ću ponoviti samo, što se tiče Prijedora, imali smo analizu nakon toga, sat i 45 je bila trajala analiza. To nije bio samo analiza utakmice, to je bila i definitivno razgovor o svemu onome što se dešavalo i nije to samo ta utakmica, nego je to generalno neka stvar koju ja ne prihvaćam. Znači ja ne prihvaćam, apsolutno ne prihvaćam da utakmicu igramo 30 minuta, nego da igramo 90 minuta. Ako možemo odigrati 30 minuta ili prethodne utakmice 90 minuta, onda tražim isto tako i ovu utakmicu. Tako da je prvih sata bilo jako dobro, nakon toga smo se, neću reći zadovoljili, međutim nismo inzistirali na nešto više, nismo inzistirali da utakmicu zatvorimo sa 2 ili 3 gola u protivničkoj mreži. Nama Rudar nije stvorio apsolutno ništa tamo do 70. minute i prvog kornera, tako da mi smo imali određene situacije, imali smo dobre situacije da završimo utakmicu i da zatvorimo utakmicu i utakmicu odvedemo u totalno drugom smjeru. Pa mi smo točno prije u 65. minuti, točno prije praktično gola, mi smo imali sami situaciju 1-1 Mujkić na golmana, je li tako? Tako da to je bila situacija koja je mogla odvesti utakmicu u totalno i mi ne bi pričali apsolutno o ničemu drugome. Međutim, ja želim utakmica da se igra konstantno sa istom idejom da igramo 90 minuta. Naravno da će ona biti vođena na ovaj ili onakav način, međutim, ne dozvoljavam ili ne smijemo, i to smo svi svjesni, znači to nije samo moja analiza i moj zaključak, nego generalno isto tako i igrača i to je dobro. To je dobro da su svjesni da jednostavno smo morali ići dalje, ne stati, ne zadovoljiti se sa onim što imamo, nego da idemo dalje i da uzimamo sve. Ja sam im rekao, ja sam u nogometu sam gladan, u nogometu sam pohlepan, ne želim samo nešto, želim apsolutno sve. Tako da s te strane su shvatili i s te strane znaju da nam se to ne smije ponavljati naravno, ali isto tako preciznost, kao što je rekao vaš kolega, tu je falilo te preciznosti, 2-3 pasa, teren apsolutno ne može biti izgovor, ali idemo dalje. Mi smo tu utakmicu zatvorili, ne znam da li sam vam odgovorio na pitanje koje ste postavili, više manje. Ako treba, recite mi direktno šta vas interesira, ja ću vam odgovoriti. To nema nikak. Ima veze. Recite direktno šta vas interesira, ja ću vam odgovoriti. To što ste rekli, šta je u suštini bio taj problem da se desi takav pad? Preciznost, strast, odlučnost da duel, da dođemo do onoga što tražimo. Vrlo jednostavno, 3 ili 4 stvari. Ja sam nabrojio igračima 5, još sam neke stvari nabrojio, ali to je 5. 5 stvari koje sam nabrojio koje jednostavno se moraju ponavljati i konstantno se moraju ponavljati i tih stvari se moramo pridržavati. Ne možemo odstupati ili ne možemo doći, moramo biti jednostavno ekipa. Ne smijemo imati slabih točaka u ekipi, ne smijemo imati slabih pojedinaca, mi moramo biti kao ekipa. Ova ekipa može biti najjača samo kad je ekipa, nikako drugačije. Jesam li sad odgovorio? Otprilike, opet, evo. Kao i obično otprilike, dobro? Evo, kolegica. Ne znam kako da budem direktniji. Sarajevo je poraženo
ove sezone od Širokog Brijega negdje na početku, međutim okolnosti su se otak promijenili, prije svega vi ste preuzeli klupu od Husreta Musemića i sada ćete imati prednost domaćeg terena. Evo moje pitanje je, možete li se žargonski osvetiti, ako mogu tako da se izrazim, Širokog Brijegu za taj prvi poraz ove sezone? Pa ja ne vjerujem u osvetu, iskreno. Ja ne bih to zvao ili nazivao osveta. Ja mislim da je to jedna nogometna utakmica, jedna muška borba i mi jednostavno želimo pokazati da smo dobri, da smo bolji, da želimo uzeti tu pobjedu. Doći do nje na svaki mogući način i ostaviti srce na terenu kao što navijači od nas traže, da ćemo ostaviti srce i da jednostavno uz njihovu podršku naravno da ćemo mi na kraju biti ti koji će slaviti. Postaviti se na terenu da mi znamo pošto šta tražimo na tom terenu, šta tražimo na našem stadionu i naravno da će nam podrška navijača sigurno ne da će nam dobro doći, nego da nam je poželjna i da je želimo. Sigurno da nam je podrška navijača u Prijedoru falila. Dobio sam informacije da jednostavno nisu mogli doći do stadiona ili izaći iz Sarajeva s obzirom na vremenske prilike. Nama je žao, meni je žao što nisu bili uz nas. Možda je to jedan isto faktor koji bi nas pogurao u tom dijelu što vi kažete da ne padnemo sa tim dijelom koji nam je izostao u Prijedoru. Naravno da respektiramo svakoga, ali želimo biti mi bolji, želimo mi biti uzeti šta je ponuđeno. Evo, možda još jedno kratko pitanje. Ekip se priključio novi Portugalac, krivo desno. Koji? Novi igrač. Ti znaš nešto više o tome? Nije, sada je objavio u te emisije, kako se ja sjećam. Dobro. Želson? Da. Želson je bio igrač B ekipe i on je potpisao, koliko sam dobio informaciju, i on je potpisao ugovor, ali on ne trenira sa prvom ekipom. Još. Još neko? Ajde. Ne znam kada će čovjek na trening. Ne, imam ja u 3 treninga, imam ja vremena. Samo vi recite. Ajde. Imam još jedno pitanje koje je ovako malo. Vidjeli smo izjavu gospodina Mamića, mislim da je za neke hrvatske medije, gdje je rekao bitno nam je sada da dođemo samo do kraja polusezone pa ćemo onda napraviti neke rezove. Moje konkretno pitanje, da li to znači da su ove 4 utakmice do kraja praktično eliminatorne za neke igrače? Jasno je da su neki igrači sam sebe eliminisali svojim odnosom i ponašanjem i svime tim, ali ovi igrači koji su tu, odnosno koje ste koristili, da li su praktično to eliminatorne utakmice za njih? Zašto sam se nasmijao? Zato što ću vam opet odgovoriti kako vi kažete. Sad ćemo vidjeti na pola. Kako vi kažete na pola? Kako vi kažete? Djelomično. Kako kažete? Djelomično. Znači, probat ću odgovoriti opet. Ja kao trener, ali evo, sad ću vam odgovoriti najjednostavnije i iskreno onako kako stvari zapravo stoje. U ovom trenutku mi imamo još 4 utakmice, je li tako? Imamo 4 utakmice. Nepravedno bi od mene bilo i neprofesionalno bi od mene bilo da ja u ovom trenutku znam rezove ili znam igrače koji će biti ovdje sa nama ili neće biti ovdje sa nama u zimi. Znači, svaka utakmica i svaki trening je, neću reći eliminacijski, ali je jednostavno test za svakoga. E sad, imamo još 4 utakmice. Ako meni neko u ove 4 utakmice pokaže da apsolutno bez njega se ne može, ili ako ove 4 utakmice meni neko pokaže da se apsolutno bez njega može i mora, onda ćemo mi zajedno, ja kao trener, podvući crtu i donijeti određene ocjene, određene odluke, a onda je naravno i klub taj koji će i Zoran, koji je zadužen za ovaj drugi dio, ćemo donositi jasne i čiste odluke. Tu nakon toga, nakon završetka polusezone, moramo podvući crtu i donijeti odluke šta i kako dalje. U ovom trenutku bi bilo neprofesionalno i neću reći neozbiljno od trenera da kaže u ovom trenutku, i to u ovom trenutku uopće nije tema. Ja sam rekao i u razgovoru sa ljudima u klubu, znači do kraja sezone
Me nemojte ništa pitati što se tiče ko može, ko ne može ili ko će biti, ko neće biti. Na kraju sezone, nakon završetka zadnjeg kola, ćemo podvući crtu i onda ćemo donositi odluke. Zajedno. Ja ću donijeti svoje odluke, klub će donijeti svoje. Jesam li sad bio direktan? Evo za kraj, ajde nešto dobro. Ima li još neko nešto? Nema. Hvala puno.